his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Dzina la Tati ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 17 January chaka cha 2021. Tikudziwa ambiri lero tikhala pa holiday imene timenera tikhale nayo loweruka ya Chilembwe yokumbukira John Chilembwe ndi abale ndi anzathu amene anafera kumenyera ufulu wa dziko lathu lino. Monga John Chilembwe adafera kumenyera ufulu wa dziko lathu lino, nafenso tiye tikhale odzetsa ufulu njira zosiyanasiyana, ufulu wa chipembedzo, ufulu wa mayankhulidwe, koma ukhale ufulu ndi udindo kuti titukule dziko lathu lino. Tiyeni tipemphere. Mulungu wakwera konse, munatuma mwana wanu kuti atiunikire ndi kutiyitana. Tithandizeni kuti msabatayi tikamva mawu anu tikhale anthu odzetsa, kuyera mtima, komanso anthu amene akumvera chifuniro chanu. Tapempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel, mutu wa 15 ndi 16 kulekeza 23, ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera, mutu wa 2 ndi 18 kulekeza 22. Tiye abale ndi alongo tisinkhe limodzi mawu a Mulungu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. 1 Samuel 15 kuyambira ndi 16 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Samueli adamuwuza kuti, basi musapitirize, imani ndikukambireni zimene Chauta wandiwuza usiku. Tsono Saulo adati, nenani. Samueli adati, ngakhale kale munali wang'ono pamaso pa anthu, tsopano mwasanduka utsogoleri wa mafuko onse a Israeli. Chauta adakudzozani kuti mukhale mfumu yomalamulira a Israeli. Ndipo Chauta adakutumani kuti, pita ukawononge kwathunthu Amaleki, anthu oyipa mtima aja, ndipo uchite nawo nkhondo mpaka kuwatheratu onsewo. Chifukwa chiyani nanga simudamvere mawu a Chauta? N'chifukwa chiyani mudathamangira zofunkha ndi kuchita zoyipira Chauta? Saulo adayankha kuti, iyayi, inetu mawu a Chauta ndidatsata, ndipo ndidapitadi kukachita zimene Chauta adandituma. Ndidagwira Agagi mfumu ya Amaleki, ndipo ndidapha Amaleki onse. Koma pa zofunkha anthu adatengako nkhosa ndi ng'ombe, ndi zina zabwino kwambiri, zimene zinkayenera kuwonongedwa kuti akazipereke nsembe kwa Chauta, Mulungu wanu ku Giligala. Koma Samueli adati, kodi Chauta amakondwa ndi chiti? Nsembe zopsereza ndi nsembe zina, kapena kumvera mawu ake? Ndithu ndikumvera. Ndikupereka nsembe kwabwino kwambiri nkumvera. Ndikutchera nkhutu ndi kupereka mafuta a nkhosa kwabwino kwambiri nkutchera khutu. Kugalukira kuli ngati tchimo lowombeza. Kukhala okanika kuli ngati tchimo lopembedza mafano. Popeza kuti mwankana Mulungu, Iyenso wakukanani kuti musakhalenso mfumu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo ophunzira a Yohane M'batizi ndiponso
Afarisi ankasala zakudya. Anthu adadza kwa Yesu namfunsa kuti, kodi bwanji ophunzira a Yohane ndi ophunzira a Afarisi amasala zakudya koma ophunzira anu ayi? Yesu adati, kana zake ankwati angathe kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Nchosatheka. Pamene mkwati ali pomwepo, iwo sangamasale zakudya. Koma idzafika nthawi pamene adzawachotsera mkwatiyo. Pamenepo ndiye azidzasala zakudya. Munthu sangatenge chigamba cha nsalu yatsopano nkuchisokera pa chovala chakale, chifukwa akatero chigamba chatsopano chija chimakoka nkunyotsolako chovala chakalecho, ndipo kung'ambika kwake kumakhala kwakukulu koposa kale. Ndiponso munthu satsira vinyo watsopano m'matumba achikopa akale, chifukwa akatero vinyoyo amaphulitsa matumba aja, ndipo choncho vinyo uja amatayika, matumbawo nkutha ntchito. Koma vinyo watsopano amamuthira m'matumba atsopanonso. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Salimo yathu imene tikuiona tsiku lalero ikutsindika, Salimo namba 50, ikutsindika kuti oyenda njira zolungama ndidzawapulumutsa. Ambuye akutero kuti amene amayenda njira zake, njira zolungama, njira zachilungamo, njira zokhululuka, njira za umodzi, ndidzawapulumutsa. Tsono ife lero tikupempha kuti Ambuye tionetseni njirazo, ndipo kuti timvetse mawu awa akutipatsa nkhani ya kusankhidwa, kukanidwa, komanso kutha kwa ufumu wa Saulo. Sabata yonseyi tikhala tikusinkhasinkha kwambiri mawu oyamba ukafika tsiku la Mulungu. Kusankhidwa kwa Saulo, kukanidwa kwa Saulo, kulowa m'malo kwa Davide, komanso nanga tingaphunzire chani moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Choyamba tikuona tsiku la lero mawu oyamba kuti Saulo ngakhale Mulungu adamusankha, lero akukanidwa. Mulungu akumuuza Samueli kuti umuuze Saulo kuti ndamukana, I've rejected him. Chifukwa chachani? Dyera kusamvera. Pamene Aisraeli anali kulimbana ndi Amaleki, amene anali adani awo akulu, amene anawazunza Aisraeli akanali ofoka, Mulungu anamuuza mfumu Davide, tisayang'ane kuti akodi Mulungu amalamula anthu kuti aphe anthu anzawo. Mulungu mu nthawi ina iliyonse atha kutilamula china chilichonse mogwirizana ndi nyengo zimene ife tikudutsamo. So akumuuza Saulo kuti uwagonjetseretu Amaleki onse, ndipo musasiye ngakhale ndi chiweto chomwe. Koma tikuona chimene akuchita Saulo ndi chani? Akumenya nkhondo ndi kupambana, koma akusiyako mfumu yawo Agagi kuyisiya ndi moyo. Kenaka akuti antchito ake ena akunyamulako ziweto, mbuzi, atchula pamene paja nkhosa, ng'ombe zonenepa, zimene akuziona kuti izizi ndi zabwino titapita nazo kwathu. God is angry with Saul. Ndakuuza kuti uwagonjetseretu, musatenge ndi chimodzi chomwe pakati pawo. Ndi zimene timachita pakati pathu, kusamvera. Nchifukwa mawu a Mulungu nthawi ndi nthawi amatikumbutsa kuti kumvera kumaposa nsembe yopsereza. Lero Chauta kuti oyenda njira zanga ndidzamupulumutsa, ndidzamuonetsa nkhope yanga. Kodi inu ndine timayenda njira za Ambuye? Saulo akukanidwa chifukwa chosamvera. Mulungu amafuna kuti when we are dealing with sin, when we are dealing with evil, kusakhale kuja mwene ena timanena kuti ndikapungulako machimo, ndipita cheche ndikapungule. Mulungu samafuna tipungule, kuthetseratu evil. Tonani pakati pathu timadana ndi zinthu zina za Satana, ndi angelo ake, ndi ankhondo ake, ndi maagents ake. Koma mkatikati mwa ndime timasirira the other side of life. Ndi timasirira mavalidwe achisatana, timasirira mayankhulidwe achisatana, timasirira nyimbo zachisatana, timasirira ngakhale madyedwe achisatana, mametedwe achisatana. In the end, pang'ono ndi pang'ono zimayamba kulowa m'moyo mwathu. Nchifukwa Mulungu anamuuza Saulo kuti uthetseretu, musatenge, musasiye ndi chimodzi chomwe. Phunziro lathu lachiwiri makamaka poyang'ana mawu athu oyamba tsiku la lero ndonena kuti mphamvu, udindo, ulemerero,
kutchuka ndi kwabwino, komano tikazigwiritsa ntchito udyo zimatha kuononga zinthu zonse. Power is very subtle. Mphamvu monga ena anenera zili ngati moto, tikazigwiritsa ntchito moyenerera zimakhala kapolo wabwino. Moto tikawugwiritsa ntchito moyenerera ndi kapolo wabwino, ndi mtumiki wabwino. Timatha kuphika zakudya, timatha kulumikiza zinthu zosiyanasiyana, timatha kuononga nawo zinthu zina zimene sitikuzifuna. Koma tikaulola kuti moto utilamulire ndezija umakhala destructive. Nchimodzimodzi udindo, nchimodzimodzi mphamvu, ndi chimodzimodzi kutchuka. Tikazigwiritsa ntchito moyenerera muona kuti ngakhale mdziko mumakhala chitukuko, ngakhale paparishi pamakhala chitukuko, pamakhala umodzi. Koma zomwezo tikazigwiritsa ntchito molakwika, kuyamba kudzimva, kuyamba kuona kuti ineyo palibenso wina, ndi zimene tikuona ndi Saulo. Anagwiritsa ntchito mphamvu molakwika. Tikumbukire zija ananena centurion, Ambuye ndilitu ndi antchito anga, ndimati ndikauza wina kuti pita amapita, bwera amabweranso. Koma ndine yani pamaso pano? Ingonenani mawu amodzi, ndipo mtima wanga udzachira, ndipo mtima wanga udzakhala bwino. Akutiphunzitsa kudzichepetsa, unlike zimene akupanga Saulo. Izi ndi zimene ambiri mwa ife, izi ndi zimene inu ndine timapanga, kugwiritsa ntchito udindo, mphamvu, kutchuka molakwika. Tonsefe in one way or the other tili ndi maudindo osiyanasiyana, tili ndi mphamvu zosiyanasiyana. Ena mphamvu zathu ndi beauty. Beauty mukayigwiritsa ntchito moyenerera, kaya ndinu azilongo athu, muona kuti some people praise God, kuti litamandike dzina la Ambuye, amayi awo anawalenga bwino, amayi awo amadzisamalira bwino, mnyamata uyu ndooneka bwino. Koma tomwezo tikazigwiritsa ntchito molakwika, kuyamba kudzimva, zija timasokoneza nazo mabanja, timasokoneza nazo mautumiki, timasokoneza nazo maubale. Lero Ambuye Yesu akuti tigwiritse ntchito moyenerera zabwino zimene iye adayika mwa ife, adaziyika kuti timtumikire. Chachitatu, monga ndanenera poyamba, Mulungu akumulamula Saulo kuti athaniranetu ndi Aamaleki completely. Ndipo pa Chiheberi chake amati heherimu, completely usasiye koso. Zija ndanena kale zija, popanga diru ndi tchimo tisamasiyeko. Kuti ayi inde ndasiya kuyenda ndi aja, koma befoni patali ndizingowayimbira, tibwerera naso, tiyambanso moyo wathu wakale. Komano chofunikira china chimene tikuphunzira tsiku la lero, tione nchifukwa chani Mulungu anamulamula Saulo kuti agonjetse Aamaleki completely ndi ziweto zawo ndi nyumba zawo, asasiyeko kena kaliko. Nchifukwa chachani? Chifukwa chonena kuti Aamaleki were the first people to attack the Israelites atatuluka mu ukapolo ku Egypto. Mmene anali kutuluka ku ukapolo, Aegypto anali mtundu ofoka, anali anthu amene ali fuka, anali anthu amene ali the voiceless, anali anthu amene anali powerless, anali anthu amene analibe pogwira. Podalira pawo panali pa Chauta basi. Tingapitenso kwayani, tilibe kwina kopita. Analibe china chilichonse choti nkuloza kuti kangonjetse munthu. Unali mtundu umene ukuchoka ku uchimo, mtundu umene ukuchoka kuzunzika, mtundu umene wathedwa nzeru, ndipo kothawira kwawo kunali kwa Mulungu basi. So mtundu wachoncho Aamaleki akubwera, akupezerera, nkuyamba kuzuza, nkuthira nkhondo. Tikati kuthira nkhondo so mwina tikulakwitsa, chifukwa kati mukuthirana nkhondo ndi kuti wina yakubwezako. Koma akukwapula, akuzuza, akuonetsa mazangazime. God is not happy with that. Nchifukwa kunena kuti chifukwa choti ine ndili mbali yanu, ndikuthandizani kuti mupambane ndipo mwagonjetseretu completely. Koma taonani, Saulo sakuchita zimene Mulungu akufuna. Aamaleki, they attacked the weak and voiceless Israel, Jewish community. Inenso, ifenso, nthawi zonse pamene tipezerera anthu amene ali useless, anthu amene ali voiceless, anthu amene ali the weak, the unawim of Yahweh, anthu amene pothawira pawo mpachauta basi, Mulungu amamenya yekha, amabweza yekha. Tonani makono, tichulukirenji anthu amene we are attacking the weak, nkumadziona ngati ife ndife opambana. In social medias, tikuona anthu kunamizirana, kukhapirana kosathwa, kuthetserana maukwati, kuonongerana mavocations, usembe, usistere. Mulungu the moment akhale mbali, monga amakhalira nthawi zonse, ya anthu amene ife tikuwapondereza, sitidzanunkha kanthu, sitidzaphula kanthu, tidzasowa mtendere monga anachitira Saulo mpaka tsiku lokalowa m'manda. Kodi tipanga chisankho chotani lero? Mulungu akunena kuti oyenda njira zolungama ndidzawapulumutsa. Phunziro lina limene tikuphunzira nchakachi ntsiku la lero nsabatayi, Mulungu afuna tisiye tichepetse blame game.
tamva mawu yambaja kuti Saulo atamfunsa kuti mwapangiranji zimenezi, ndeye akunena kuti anthu onse tinawagonjetsa koma anthu anga anapatulako zinthu zina zofunkha zina. So kwa iyeyo akunena kuti anthu tinawagonjetsa koma some of my people ndi amene alakwira malamulo anu. We destroyed everything, they spared some. Iyeyo akudzichotsamo. Ndi zimene timachita pakati pathu. Zinthu zikakhala kuti zikuyenda bwino timafuna mayina athu akhale pabwino. Zinthu zikakhala kuti zalakwika tonsefe tili ndi gray areas, tizivomereza, timayamba kuthawa udindo. Hayi apanga zimenezo ndi awo. Hayi ine sizindikukhuza. Kupandawa kupanga izi sizikanachitika. Ndapanga izi chifukwa chakuti zikalakwika, let's just sit down. Let's just accept responsibility, move on, apologize need be, and nkuyambaso mwatsopano. Osati zizachitika chifukwa chakuti, zizachitika chifukwa chakuti. We have the responsibility before God, before our creator. Potsirizira chimene akutionetsa mawu a tsiku la lero makamaka Samueli. Tikasiyanitsa ndi moyo wa Saulo. Ndonena kuti nthawi zonse pamene tikana Mulungu ndi mpingo wake ndi atumiki ake kutha kumakhala konko. Atamfunsa Samueli Saulo, nchifukwa chani anthu anuwo anatengako ziweto, ng'ombe, mbuzi ndi zina zotero pamene ine ndinakuwuza kuti asatenge? Saulo akuyankha unena kuti anatenga kuti akapereke nsembe kwa Chauta wanu ku Giligo. I repeat. Anatenga kuti akapereke nsembe kwa Chauta wanu. So, kose kumene Chauta anakhala akuwatulutsa Aisraeli, akunsankha Saulo, anali Mulungu wanga, Mulungu wathu. Koma tsiku la lero chifukwa chonena kuti Mulungu afuna amukoze, Mulungu akumudzudzula, Saulo akunkana Chauta akunena kuti anatenga anthuwa ziweto zikuti akapereke nsembe kwa Chauta Mulungu wanu, osati our God, osati my God. Ndi zimene timachita tikayamba kudzifira kudzimva. Ansembe anuwa, mpingo wanuwo, dziko lanuli, boma lanuli, kudzichotsamo. The moment tikane Mulungu, tamva Saulo akukanidwa, nde Chauta wakukanani. Lero tikumpempha Ambuye kuti atithandize kuti tiyende njira zake. Ndicho linga choti asatikane. Ndicho linga chonena kuti tiyambe kumvera. Titha kukhala nzofoka, tili ndi zofoka zambiri. Tisafike pa saizi ya Saulo yokana Mulungu. Chifukwa tikankana Mulungu, tigwa. Tikawerenga mawu a m'buku la Aheberi. Tikawerenga mawu ankalata ya kwa Aheberi, mutu wa 10 ndi 31, amanena kuti kugwa mmanja mwa Chauta ndi chinthu choopsa. Zingavute tisachoke pamaso pa Chauta, tizimpempha ationetse njira zake ndi kuyamba mwatsopano. Limenelo likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In his time, in his time, he makes all things beautiful in his time.